E adiciats aqui Flora Mercadiel, lo contaire per bus fa torna mai aqui dins aquel temps de confinament un pitjor conte che mi força un conte curtet se prio qui tomen d'un biais dire che sino faula che na los codes e che se sono los ericis. Se dits che a Toulouse hi ha un'isla che se sono l'isla del Ramier e si usa che l'isla hi ha un oppeiro bravo. Se dis fa temps che altres cops, abans que l'home vengui, hi havia alentour d'aquell d'aquell roc, d'aquell rocàs, tres famílies d'erices, cada un dins un trauc, amb cada cop din cada família eris, lo papa eris, la mama erissa, dos pitjors erissonels, e poi un olimauco per faluco. E les tres famílies d'erices aviau de relacions de bons vesinatges, se'n debenhau pla. Las mamas erices se relegaban per menar los efaneris a l'escola dels erices. Los papa erices se faziau cucu per dessus la clé de quand passava la tondusa el dimense. Bref, tot se passava pla. Mas un son, Diu e la Santa Bierza se capigneru. La capignano classico Diu voglio agazzar lo fut a la televisiu, la Santa Bierza voglio agazzar se voice. Bref, se capigneru e comenceru a brama tante mai che lo tron petet e che una igas dels belces se metet a tombar. E d'aio, e de pluezzo, accassados. Tant tronavo e tant d'aigo tombavo del cel che, al dizzo di moment, lo flume garuno, cuflet tante mai che sortia de son lietz e azaguet completament l'ilo del Ramier. Negado just l'aio. E l'aio dintravo di los traucs dels erices e montavo de mai en mai. Los erices, las tres famílies d'erices, presos per la pau a pau regalo sortieru dels traucs e aneru se refugiar. Las tres famílies sus aquel gros rocàs que hi havia al mies de l'ilo. E tutta la nuez lo ben bufavo. E la pluja tombava. Tante mai trempats per l'aio che al cap du moment amb aquel ben que bufava e que siulava, lo fresc los prenguet. Alar los erices se sarreron los uns contra los autres. Mas eran d'erices. Alar cada cop que se sarrava, ai, se fuissava e se debian allunyar. Mas lo fred se tornava a prendre. Alar, se sarrava, ai, se fuissava e torna mai s'allunyava. E ai tal tutta la nuez. Mas al cap du moment, los erices capiteru a trobar un espaci und sense fuissar, sense fa de mal, sense zainar, capitavo a se tene caut. Un equilibre leutieu cadun pudiò sus aquel rocàs portar l'autre sen li prendre res. Quand las aigo sortieru de l'ilo e que los erices pusqueron da balad de lo rocàs, dempuèi aquel son, aquel roc, al mies de l'ilo del Ramier a Toulouse, lo sonat, lo respect. E cric e crac, aquello faulo es acabado.